Oke, selamat pagi guys. Hari ini gue bakal ngebolang ke daerah Kintamani ya, ke Black Lapa. Jadi gue sama anak gue dan ada beberapa teman gue sih. Kayaknya mereka sudah menunggu di dekat tempat kerja gue ya. Gila. Aduh, cuman gue kemarin nggak bisa tidur nyenyak. Gue nggak tahu kalau setiap gue harus bangun pagi, jadi kayak gue tuh susah tidur. Gue sama anak gue sih juga, dia pengen ikut. Ya. Ini baru jam berapa ya? Jam 5 lebih dikit ya. Jadi gua nggak mau kesiangan sih, kalau kesiangan panas. Oke guys, kita akan berangkat. A few moments later. Hah? Ini jalurnya. Beli apa le? Singkat ban ini. Yuk, foto dulu, foto. Foto. Lu kayak foto nih. Wah, itu berat tuh. Hah? Muter biasa Kang Win. Jalan udah? Jalan? Ngok? Ngok? Ngok coba kini? Ngok ke mana? Ya. Ji, lampu hidup motor.
Hmm? Enggak, foto banyak. Fotonya menapir. Gila, tadi gua hampir kepleset di sana. Gua nggak tahu ada pasir. Orang gua nggak ada KTM. Tapi rolling nih KTM. Dan bunyi 2 saat. Permisi Pak. Enak pakai 2 tak. Ya, foto. Foto. Udah? Ada sana ya. Ya. Bunyi doang galak ya. Sing kencang. Ya, foto bareng sih. Iya, apa beli minta tolong. Omnya saya minta tolongin. Tidak sure. Yuk. Yuk. Nggak kelihatan apa ya? Situ kan? Nggak ada. Oke. Tapi sing Medan gini kan? Yang apa sih? Yang gunungnya ada jalur gini semua. Tembus-tembus sana enggak tahu. Gede kayak ini. Singkat deh. Tapi anu balik kan? Black Lapa. Balik. Saya bilang apa? Ada jalur hutan gini, unit tuh. Tapi ada nih, coba anak. Ada jalur hutan. Tapi apa nih? Coba kan ke situ kan tinggal. Oh, cuman yang ditinggal tuh man ada. Ini nualuhan yang tinggang. Hah? Tuh kawan yang tinggang. Jepuk kan di bawah. Kani kan. Ini motor-motor jenis ini kan oh. Kenapa cobain? Kita nunggu di atas itu. Panik begini jadi. Jalur aman Black Lapa. Jalur ramah untuk distrom. By the way, motor gua nggak berani naik. Joki ini Simbani. Dan kebetulan juga medannya kayaknya ditutup deh. Jadi harus muter balik.
Ngesap lagi dia. Cukup. Ayo. Gila, AT-nya tadi naiknya kayak memang mesin power itu udah nggak bisa bohong. Ban aja yang bohong. Kita bannya aja yang nggak bisa. Tadi dari belakang tuh tinggal gini denger. Seru. Jatuh dia. Enggak berani objodinya. Ayo gas. Balik. Kiri mana sih? Coba lu coba. Oke, boleh masang no. Sini. Diplesetin kayak om napirnya. By the way, medannya ditutup katanya. Jadi gua nggak berani nggak nyoba juga ke atas sih. Teman-teman itu apa namanya, motor itu memang ada peruntukannya ya. Jadi teman-teman yang bisa milih sendiri peruntukannya buat apa, terus mau belinya untuk di mana. Kalau nggak kocar-kacir, tapi nggak apa-apa, kita paksakan.
jalur depan. Jalur depan Ale. Ah? Jalur cepat sana ada. Ya, jalan aspal. Jadi medannya di sini banyak yang ditutup juga. Jalurnya banyak yang ditutup juga, dan juga jalurnya juga kebanyakan jalur SE. Jalur trabas. Jadi kalau ban-ban dual purpose itu Pak. Ini kalau model-modelan begini nih, pasir-pasir tipis itu masih pistrom itu masih oke sih. Cuman kayaknya sih kalau memang seringan begini sih gua saranin ganti ban ya. Ganti ban yang big block, punyanya Sinco atau punyanya Pirelli. Ntar Pak. Tuh ada dagang juga di sini.
pelan ya. Pelan tarik gas. Bannya basah. Oh, di atas bukit. Tapi belum nyampe gunungnya sih. Kanan. Akhirnya Afrika Twin-nya baru ke habitatnya. Bener gak ini? Bener sih. Temen gua kayaknya ngeri-ngeri sedap ini. Bawa moge ke sini. By the way, Jupiter itu kayaknya effortless banget kesini. Ini bawa motor mahal, itu motor setengah miliar kayaknya. Ya, beginilah. Kalau sudah dikasih enak, kita minta susah ya begini. Jadi siap-siap hela napas. Kayaknya jarak terlalu dekat nih, jadi
Agak susah kalau yang di depan ngerem, kita diem, terus ini pasir. Gila, tanjakan jalanan hancur. Jalanan berpasir, Jack. Ini ban sudah nggak ada gunanya nih. Ini ban dual purpose ini udah nggak ada nyalinya, nggak ada harganya. Ditambah suspensinya yang kurang mumpuni ya. Pak, dia enak, tarik gas dikit ngacir langsung. Terus mundur, Mas. Terus mundur. Terus mundur. Terus. Mundur, kayaknya ambil sini nih. Turut mundur dikit, mundur lagi. Mundur lagi, lu ambil stang ke sini. Kalau gua saranin nih stangnya gini dulu. Pas mundur. Sorry. Ya, terus lagi dikit. Ya, mundur. Ya. Ya. Ya, pelan. Kayaknya gua nggak bisa pakai kacamata nih. Kurang mundur. Ini motor Pak mundur. Taman awalan ya. Terus. Nah, mundur lagi. Yuk, bisa. J, dorong dek. Bang nih, Pak, mundur. Kini asal motor banget di kini no. Terus. Ayo. Terus lagi bisa. Masih aman, tarik. Tarik mundur lagi. Biar dapat awalan yang enak. Terus pilihin jalur.
Aman? Aman? Weh, dini game sliding dini. Keren. Keren. Maju kayak. Pak Jupiter Pak, dia halu-haluan menek Pak. Oh balik cuma belasan plengset Pak. Yan, nggak malu sama Jupiter nggak? Anjing. Aduh. Oke guys, kita ada di komunitas yang bener kayaknya. Kalau bawa motor ini, kok serasa kayaknya lebih enak pakai Sugome-nya ya, di Bagus Mantre aja. Aduh. Anjir, kayaknya nih gue lebih fokus daripada bawa Sugome ngebut ini. Ini salah sedikit nggak naik terus. Ini seriusan ke kiri. Kiri apa kanan, Wi? Kiri jalan, Pak. Gila, bapaknya udah bener-bener jago. Beli, kijil lewatnya kamu, Mai. Kijil lewatnya. Hah. Di balik Banjar ya. Udah tadi kan. Dan ada yang di balik di balik Banjar itu naik motor itu. Cuma kerja di itu. Itu ya itu. Itu Yan. Aman Yan. Sih butuh kan? Hah? Butuh bapak apa? Itu yang dia mau balik jadi itu. Yang ketua itu. Oh gitu. Oh, DJ gidang jalan ya, Pak. Ingkar ngali semua. Heeh. Di pos tabur itu. Pos tabur itu. Orang lunas ini. Nang lunas. Eh? Di pos taburnya apa tuh kan di jalan. Heeh. Itu. Kan ada pedagang tuh Pusko. Pedagang es tuh. Ini kan lagi mikir. Oh berarti ya yang balik bagaimana? Balik dia lagi. Jadi kan ada di pedagang. Oh gitu. Balik itu ayo ke kiri. Karena saya mungkin ke ini ke Black Lapa kan? Iya. Ya biasanya ke Tabung, bayar kita nak ini mengatakan di jalur aja. Berarti dia Balik.
Kemudian lihat tinggal tuh dia. Oh gitu. Oh berarti di Rijang motornya? Itu biasanya nanti ya. Oh gitu? Kan yang apa kayunya suka liwat tadi. Oh gitu. Jalan-jalan. Cuma di Jalan-jalan. kiri jalan. Oh, ada Ha, pada balik. Nah, ini baru Africa Twin. Ini di habitat yang bener ini. Lihat teman jalannya. Ingat cuman ngatrek nih yang kecarannya nih. Apa ting-ting nasa? Banyak bang. Bang itu. Mereka motor apa kamu? Mereka motor apa kamu? Cakram. Cakram. Ya. Wow. Oke ini. Terus. Oke ini caranya. Gila. Ini sih disiksa nih. Ini asli disiksa beneran. Nggak tahu anak gua kapok apa nggak nih. Apa dia tertang-tang. Yang pasti teman gua yang pakai AT pasti kapok sih. Aduh. Jalannya terjal, terus pasir. Bingung nggak lo? Udah gitu bannya ban bener-bener dual purpose, bukan ban trail. Beneran sumpah gua saranin kalau teman-teman mau bawa pistrom ke tempat begini, udah yang pertama ganti ban, jangan ganti knalpot. Knalpot urusan belakangan. Jadi teman-teman ganti bannya, nggak tahu ya pakai yang big block atau ban semi trail. AT aman. Oh, kalau udah AT aman dah.
Sama kalau ke jalan begini pakai ABS. Waduh, berat. Tuh, terasa tok gitu. Kalau secara suspensi ya, ya gua nggak bilang, tapi masih bisa. Mungkin yang belakang agak dikendorin dikit ya, agak dilembutin dikit. Hah? Masa? Serius? Neseng? Masa lurus? Ada yang sempat ganti baterai? Mau nih ganti dulu? Hah? Gila, baterai gua sisa 1. Nanti gua pakai di Black Lapa. Pusing. Jalan utama leh. Jalan utama leh, Pang. Nih, dalam naik ke Begai. Iya ngajakin. Ayo.
Gila nggak, semua jalur ini buat mereka pada pada ini aja sih. Pada main masukin jalur. Udah tahu motor gua berat, teman gua juga pakai AT berat. Baliknya tuh perlu usaha.